Hello, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm no no ces kuv yuav nyob saum uas tsev siab siab no yuav tsom tso pus tim laj tshoob tej thiab kuv yuav tsom lub hnub uas nyuam qhuav yuav poob qho puag tim npoo lub no na yom, tso peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau saib ua ke no na. Hnub no ces nce tuaj nyob puag saum qhov chaw siab siab no, ntsia mus tsuas tej liaj, tej liaj xwb, nej pom daj daj li ntawd ces nws tsis tau siav na, tsis tau daj os, nws tab tom uas hais tias ntsuab ntsuab xwb na, tab sis mas kuv lub maiv thaij thiab tam sim no lub hnub tid na, lub hnub tid nws ci tuaj ces pom daj lawm xwb na, ces li mas nws ntsuab ntsuab li tej qhov hauv no, ces hauv no mas nws tsoom tsev tas mas nws ntsuab ho cov tid ces thiaj pom daj li ntawd. Ces lub sij hawm no kuv coj peb txhua leej txhua tus los mus tsom saib rau tim tej no thiab no na yom, nyob zoo nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces xws li nej pom ntawm no no ces yog qhov kws kuv coj peb los thaij saib cov liaj no no na yom. Liaj no no ces yog ib yam liaj uas nws nyob deb zoo tshaj plaws na, kuv maj mam tig maiv rau peb txhua leej txhua tus tau saib tau pom ke no na yom. Nyob rau cov maiv ntawm no, cov liaj no no ces yog kuj hais tias lawv ib txhia lawv tsis ua liaj thiab. Nyob xws li kws hauv tej no, nej pom hauv no ces yog lawv tsis cog liaj na, lawv yuav ua cog pob kws, lawv muab kua pob kws txiav tas lawv tab tom tsuag tshuaj mus rau puag tim tej ces puav leej yog liaj tas xwb na. Nyob li xws li puag tim ntug zoov no, puag tim taw tshoob no ces tias muaj ib lub zos Hmoob nyob dai tim no thiab no yom. Ho qhov kws ib kab li no nej saib no ces yog ib tug dej na yom, yog ib tug dej. Nyob xws txog tshoob tej no ces puav leej yog hais tias luag ua liaj ua teb ua liaj xwb na. Nyob mus rau puag nram ub nej pom nram uas no na, nram uas no no ces yog hais tias lawv ua ib qhov chaw txiv thiab muaj ib yam tib neeg lawv kuj nyob ob peb yim rau ntawd thiab, thiab lawv ib feem coob mas yog lawv ua txiv tej muag xwb no na, yog ua yub txiv ntoo tej no na. Ces lub sij hawm no kuv yuav tig los mus hauv no na. Xws li hauv no tej no ces puav leej yog liaj xwb no na yom. Liaj tas nplej tej, tsag liag tej ces twb fab fab tawm paj tas li ntawd na. Cov uas ib pawg pawg kws nej pom ntawm no no ces yog uas quav pob kws na, lawv cog lawv ua liaj tag uas lawv cog pob kws tag ces lawv ua liaj na. Nyob xws li hauv no no ces kuj yog liaj tag nrho thiab xwb na. Cov liaj hauv no ces yog nws ntsuab, nws ntsuab ntsuab li tsis daj li cov nram no na. Cov nram no ces cov kws nyob rau nram no na, ces kuv xav tias ntshe tej nws yuav txhawv lawm, nws twb muaj ntsis dawb dawb, cuag li yus saib ces twb txhawv txhawv lawm sub na, tab sis tsis tau txhawv na. Nyob rau tim tej no ces kuj muaj tej txoj kev me me, es muaj tej lub tsheb uas tab tom los mus tej thiab na. Xws nej pom lub tsheb ces tab tom mus ces ntawd ces yog ib txoj kev, ho tom ntej ces kuj yog ib tug dej. Tus dej xws li nej nyob nram no ces dej twb yeej tshwm tsuas nram no na. Kuv mam nqus ze rau peb saib na. Dej tshwm tsuas nram no. Nws muaj ntsis deb ces kuv nqus ze los ces nws muaj ntsis tsis tshua pom zoo pes tsawg na. Nej kuj thov txim, kuj thov nej zam txim thiab na. Rau hauv tej no ces kuj tias kuj tsis luaj twg thiab, tim tej ces ua nplej tas xwb na. Tam sim no ces lub hnub no ces, tam sim no ces tej toj roob hauv pes no ces ua no tag li lawm na. Tej toj roob hauv pes no ces nws ntsuab xiab xiab li no li xwb. Nyob los mus ib ncig rau ntawm peb no no ces kuj yog tias muaj tej vaj tse tej thiab no na, yog muaj vaj tse tej nyob li no tas li na ces kuv tuaj nyob saum lub tiaj no, xav thiaj no kuv tuaj tsom toj roob hauv pes ua si xwb na, coj peb los saib liaj tej hauv no tej. Kuv ces kuv sawv saum no, ces lub sij hawm no no ces kuv thaij no rau peb saib xwb na, es muaj sij hawm ces kuv mam qab thaij dua na, es nyob zoo neb tsoom phooj ywg txhua txhua tus na.